Babisha bekak susasoni habang hini gereng tayo panda kraisagay togo piaba. Di prasa kami amsayo tongde hani besarok besek mantai shoktai manka besek habang ni syepsa manka besek susason manka belai subong kotor asaizak. Auli amsai rokok hinke nugu rangkar na bagai ATM bosi borok burung besalai meni piaba. Tabuk bo di prasa kami amsai rokok ke twini bagisi borok burung besalai matongo sapong hopong. Oti prasa kami amseni borok rokba bufuruke samong khaisinaai bufuruke langmano muthangna bagui tui kholai sinai abahaino belai wana jaknai kharok mesisa mangpli kasai faika mandai ardi block bai khobjak diyari kamiwo kamini lukurokni khabo puitu haste habang noya puitu mantri sontri noya puitu khoroksa no abongkha habo bagrano mandai ardi block bai khobjak diyari kamini lukurok bisi kedekma roboi twini simi jenggai jeng firani sep panja lama kaham himjangnai manya kamimo ongya phano khong nisisar hai nukhong togo bebakno sal phaike samong khai janai kamini lukurok twini bagai salbrung aichokni dambrei damtham hai tama jorawasi torch tilai tei khongnani ma ongkholai jawo abobo belaino kiri mesingsa koirengosi asuk wati mol kechangma molo aichok bujawi torch thonei ma thanglai bawose gola thaini rokse tei sopongoi mano tei tukuna hinkebo takhum tukuma jaga wa haise ma tukulayo sara thangke khikrok suna sulusi tei kerei belendo lasima singsa aboni bagino kamini lukurok boba grano simi puitu tongai boba grano borokni birman jingjali kok khnarwei chobana bagai koibong narak laikha teibo belai wara janai kongka aichokni damtham dambrei tamo jarawo bosalai yago torch tilai torch thorlai tei khokna phailai phaino piaba baksa ke tei matlaya yak boksano kipli mathanglai mabo mangpliwo nogi phaika naina de sini mangpliwo diyari kamini lukurok usuk jengjalni bisingtei langmano muthagi ma tonglaiha gamai muna bupuru moi muna bupuru sana bupuru gai pori kasama hake na kalang muna bupuru aje sinai nung na rogai ko sin ko sane na laki nung sumayo sanga tam balok sana ba sai tawo honi sai tawo hayang honi sai tawo bu hai bu semua tos tu oi cha tuma ha ta ni malang kata yang no ma fe ma ne ya kam ko cha di sali ya jeng tui ni ba ge chen pa chu bi ta nang khang kai jeng ham ta kamu ta